Гәдоуҭа ақалақь агәаны игылоуп Нестор Аполлон-иԥа Лакоба ибаҟа. Шьыжьнаҵы уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа. Нестор Лакоба Аԥсны аҭоурых аҿы иааникыло аҭыԥ аӡәгьы изеиҭаҳәара аҭахӡам. Уи атәы рыҩхьеит аҵарауааи аҭоурыхҭҵааҩцәеи. Амитинг аҿы иқәгыланы ицәажәоз ирҳәон Нестор Аполлон-иԥа илиршаз Аԥсны ахьыԥшымра азаагаразы хашҭра шақәым, уи аҵакы реилыркаара шхымԥадатәу еиҵагылоу аҿар рзы. Ари ныҳәа дууп аԥсуа жәлар ҳзыҳәан ианакәызаалакгьы. Иарбан ҭаҳцәаразаалак аԥсуа ҩнаҭак аҿы ари аныҳәа ахызгәарамҭо акгьы ыҟаӡам. Иахьагьы убас иныҳәа дуны, иԥшьоу ныҳәоуп ҳәа абас азаҳԥхьаӡо. Аха аԥсҭазаараҿы иара атәы усгьы иҟанаҵоит. Ажәлар рҿы ишырҳәо еиԥш, зфырхацәа рҭоурых ззеиқәмырхаз ауаа урҭ жәларуп ҳәа даара рынхара уадаҩуп ҳәа абас азҳәоит. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, абарҭ ҳаԥхьагылаҩцәа, ҳабдуцәа, абарҭ иаҳзааргаз ахақәиҭра аамышьҭахьы, Аԥсны аҟазаара аҟамзаара аныҟаз, аҭагылазаашьа бааԥс аныҟаз, Анцәа иаҳзааишьҭыз Владислав Григори-иԥа Арӡынба иахьа данаҳԥхаз амшоуп. Убри иаҳзааигаз ахақәиҭра, анаӡын ахьыԥшымра ҳзаазгаз аҩбатәи аҳәынҭқарра ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь имши роуп. Нестор Лакобеи иара иҩызцәеи ирылдыршаз акыр ирацәоуп Аԥсны ауааԥсыра ахақәиҭра рыманы иҿиаларц азы. Кьараз иалаз абџьар шьҭыхны Бзыԥын ақырҭуа меншевикцәа қәыԥаса иқәырҵеит. Убысҟан иара хаҭала Шәачантәи арҟаԥшьаа ацхыраарагьы арахь идәықәлахьан. Ақырҭуа меншевикцәа ԥхьаҵыр акәхеит Афон иԥсы ыҵхынҵа. Араҟа даҽа мышқәак рышьҭахь иара ус иааныжьны март 3 аидыслара ӷәӷәақәа рышьҭахь Аҟәаҟа ихьаҵуан. Иааит март 4. Март 4 азы Аҟәа ахы инақәидырт ашьҭахь иахашәыршәыруеит асовет мчра шышьақәгылаз атәы зҳәоз абираҟ. Убасҟаноуп Никәала Каҭаагьы Москваҟа ателеграмма инаришьҭ Ленин ишҟа Аԥсны асовет мчра шышьақәгылаз ала. Убри аамҭазыҳәаноуп Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеигьы Аԥсныҟа иныжьыз. Зегьы ибзианы ирдыруеит 1921 шықәса рышьҭахь имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа зеиԥшраз. Иара убасгьы аԥсуаа ахааназ ирхашҭуам Нестор Лакоба ақырҭқәа Қарҭ ахәшә иржәны иԥсҭазаара дшалырхыз. Иҳәатәуп Нестор Аполлон-иԥа еснагь аԥсуаа рхы иақәиҭны, рыԥсадгьыл аҟны инхозарц шиҭахыз. Самсон Цеиба ҳара Лакобеи иареи еизааигәан. Убыс иҳәон, иҳәеит: уара сара сабеи, ари бо аршаҳаҭга сызлаиз ала иску, абра абыс иануп, Гәдоуҭатәи ауезд, Аҟәатәи аокруг, Қәыԥҭешьтәи агуберниа. Абас ауп ишану, иҳәеит. Аԥсны баҟоу, Аԥсны шьақәҳаргылароуп ҳәа дызсықәԥоз Лакоба убри азын мацара акәын. Ииашаҵәҟьаны ус иагьашьҭан. Аԥснытәи Аҟәатәи аокруг ҳәа акәын Аԥсны ишашьҭаз. Аха ашьҭахь ишааиуаз, ҳара уажәы асовет мчра анышьақәгылаз ҳәа 21 шықәса рзыҳәан ирыӡбаз ала ҳашьҭоуп иара аныҳәа. Убысҟан ишьақәдыргылаз 21 азыҳәан, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа Асовет Еидгыла иалаз, ирымаз азинқәа зегьы аманы иаларҵеит ҳАԥсны Асовет Еидгыла аҭаацәара. Нестор Лакоба дгәадуран аԥсуа милаҭ рзы, ас еиԥш иҟаз ауаҩы ргәы иладуун жәаҳәарада ижәлантәқәа. Иҭабуп дарада абыржәхала абри еиҿкааны, абри иазныҟәаз, абыржәхала пату ақәҵаны имҩаԥырго, иҭабуп. Иҟалап аҩызцәа абри иуа, иара иҩызцәа, зыдмқәа шҳаз убарҭ рҩызцәа, Аԥсны аҿар ргыларатәы, Аԥсны ҭазмырхо ауаа гыланы амаҵ рзыруа ҳәа. 1917 шықәса рзы Нестор Лакоба инапхгарала имҩаԥган Гәдоуҭатәи анхаҩыжәлар рхаҭарнакцәа реизара ду арратә револиуциатә хеидкыла Кьараз аиҿкааразы. Ари ахҭыс ҟалеит Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭан. Иахьа ари аҭыԥ аҿы инеилак ирбоит усҟантәи ахҭысқәа рцашьа. Ақыҭа ахадареи абжьаратә школ анапхгареи рыбзоурала еиҿкаан шәышықәса раԥхьатәи ахҭысқәа рҿиашьа узырбо афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Кьараз аидгылара, шәысԥсы ахыҵра, иҟазааит ҳаԥсынра, абарҭ ҳабдуцәа имҩаԥыргоз, ишьҭарҵаз, Аԥсынтәыла еидыркыланы, ҳауаажәлар еидкыланы иҟарҵар ирҭахыз абзиарақәа ҳаԥхьа иахьа ишьҭоуп, иҟаҳҵо зегьы иԥсахы ахақәа Анцәа иҟаиҵааит. Абзиара шәықәзаап, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Нестор Лакоба ихара анаԥшыра иҵанаҳәон ишаҭаху бџьарла еибыҭоу агәымшәақәа реидкылара, инаҭаххо хьаҵшьа ззымдыруа агәыԥ аԥҵара шаҭаху. Абри азҵаара аӡбараз имҩаԥгатәын еизара, иазхәыцны иалхтәын уи иахьымҩаԥгатәыз аҭыԥ. Иаҭахын зажәаҳәаҩ зхымҩаԥгашьа еиқәшәоз ахатәрақәа рымчра ахьыҟаз ақыҭа. Убас иҟаз ауаа рыла еинҭәылан ақыҭа Џьырхәа. Имаҷҩымызт хаҭала Нестор Лакоба дзыҿцәажәахьаз. Ишырҳәо еиԥш, иԥыруа аҵыс ашьапы ахьыԥҵәаз здыруаз, аԥсҭазаара џьбара иӡнаршәхьаз ауаа хатәрақәа. Урҭ иреиуан Гьаргь Сабуа, Камыгә Шамба, Ибжьно Кьагәа, Габниа Хәсин, Камсагә Бакәра, Бегәа, Уасил Ҳаразиа, Кетиа Дамеи, Гыцба Аҳмеҭ, Дамеи Ҳашыг, Ҷыҷын Бебиа уҳәа убас ирацәаҩны. Џьырхәа иқәгылан ицәажәоз ирҳәон Нестор Лакоба дызнысыз амҩа еснагь азхьаԥшра шаҭаху, уаҵәтәи ҳаԥсадгьыл алахьынҵа лашахарц азы. Иахьатәи аныҳәамш Аԥсны ахы аҵыхәеи ҳәынҭқарратә ҩаӡарала азнеира ашьҭыхра ҳацәхьаҵит изыхҟьазаалакгьы. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәо шәҿаԥхьа схырхәоит, сызцаз аӡәыкны. Иахьатәи амш, шәышықәса аԥсуа ҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара амш иахьа агәаҭара абра Џьырхәа ақыҭа ихаларшахаз. Ари агәаҵантәи иаауа ҳәҳәабжьы зҭыҩуа быкьбжьоуп. Џьырхәа ақыҭан ауп шәышықәса раԥхьа Нестор Лакоба Кьаразаа ахьеизигаз. Усҟан дара ирыдгылеит 60-ҩык инарыцны Жәандәрыԥшьаагьы. Нестор Лакоба араҟа, ҳәара аҭахума, убасҟаҟара зыгәра игоз Џьырхәаа ҟалеит, иаргьы абраҟа дымшәаӡакәа, аӷьарыҳәа дрылагыланы, абри еиԥш иҟоу ахеидкылара дуӡӡа Кьараз аԥҵаразы аџьабаа дуӡӡа абраҟа ибоуп. Ашьаҭа бзиаӡаны ишьҭоуп шықәса 30 раахижьҭеи. Иқәгылан ицәажәоз Џьырхәаа ирҳәон Нестор Лакоба ихьӡ акы амыршәразы иҟаҵатәу шмаҷым. Абри аҭыԥ ԥшьа иахьа абра инаԥшьыргаз Лакоба инапхгарала абри аҭоурых дуӡӡа иазынхеит. Иахьа уажәраанӡа пату ақәҵаны иаазго срыкәыхшоуп. Араион аҿы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡауа, иуҳәозар, иахьа акы сгәы иалоу убри ауп. Абри Лакоба ипамиатник ма аҽы дақәтәаноума, ма ауапа ишәҵаны амна џьара избеит аума? Абри ипамиатник иџьаџьаӡа ма Лыхны ақыҭа, ма Гәдоуҭа аҩнуҵҟа, ма Аҟәа иҟалар ахәҭоуп ҳәа са стәала сгәы иаанагоит, абра иџьара саашәыкәыхшоуп. Март закә ныҳәоу ззымдыруада, уи хақәиҭроуп изымшу, мцада баша уи зауада, мра каԥхароуп изыԥшу. Ага ашьха ашә рхыҩуеит, гәырӷьа хәмарбжь гоит хара, ачча ҿакә ацәқәырԥ аҩуеит, ԥшьшьала инасуеит аҟәара. Аԥсынра, Аԥсынра, улаша уашьҭа укакаҷ. Аԥсынра, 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 уашьҭа укакаҷ. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.